Айна қара. Жаз. Жаздың ортасында мынандай болып қар жауып тастады. Ағайын, Арал қаласы. Жалек, бүгін нешесі? Июньнің 8-і. 2019 жыл. Айнала. Аппақ қар. Ана кеше неге алып шыққан шарыңды қара. Мектепке алып барған. Балалар күніне алып шыққан шарын жатқаны қара. Мына қара. Июньнің 8-і деп кім айтады? Арал. Ха? Тоңып қалады. Қайттан еріп жатыр бірақ. Июньнің 8-інде Аралға мынандай жан жақты көшені қара. Мәсағаншы. Жаз керек па сендерге? Каникул ма? Жақсы болады. Қармен ойнайсың. Қысқы каникулға шыққан сияқты болып кеттің ба? Бірақ жазғы каникул ғой. Шана алып шығамыз қазір. Ал ағайын, 8-ші июн. Айтшы, Галек, сен. Нешесі бүгін? Июньнің 8-і. 2019 жыл. Балалар жазғы каникулға шығып еді, қысқы каникулға шыққандай болды. Арал қаласы.